2025, Disembaror 28 tarikká zeggúa niki bút loibó, ibá more 102án township-ot more ki goríbo de, bút goríbo buli hoiyóre bútor zeggúa zimmadar asé, ibáye ki gorí diyé, zanai de félai, elan gorí de félai. Te elan goijjé de hoóñtte en hoilé, Ogostor 20 tarikká giyé de háilla ki gorí de félai, elan goijjé. Tar bad baki ziín niki township ókkol asé, te hoilé Bormar more 330cán township aiccé. Kintu sirif 102án township or more ki goríbo de, bút óibo de. Te hoilé aró iín háre felaiyé Bormar hókumote, ítarar hotá mozin héndilla búza za. Toi añárar Arkanor more 17wán township asé, 17wán township asé de, kintu sirif tinnán township or more ki goríbo de, bút goríbo buli hoiyóre yiáno zanai diyé ítara. Ar 14wán township asé de, iínor more bút no óibo. Toi bút no óibo hoilé mani hín terrorist or under e ki óigiyoi, kobzar bútore goli giyói, héndilla búza za de eriya. Toi tará Bormar hókumote lagalotot mani kucíc gorát asé, muúntu aiyédde thaim iínor more mani bút no óibo de toón hodún nái, iínor more yó bút óibolla buli óre ze honó surote fare, ze honó torikale fare, tará kucíc gorí zar, hén hoiyóre yiáno hoi diyé. Mani bút loibolla buli óre. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, onora buzí faijjó buli acá gorí.